Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala man la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa huwa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi wa man wala wa ala jami'i man ihtada wa ba'd. Hadirin hadirat jamaah peringatan Isra wal Mi'raj rahimana wa rahimakumullah. Alena maneng tomatoatta yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu, tokoh masyarakat, tokoh agama dari unsur pemerintah, serta seluruh majelis taklim, pengurus dan jajarannya, bahkan seluruh anggotanya. Kita doakan semoga saja rahmat Allah senantiasa berlimpah kepada kita semua sepanjang hayat. De' napettuki sello doangeng, tungke-tungke sirampe-rampeki dekengenna decengnge paddoangeng iyatu. Jadi engka taro de' takkalupa, de'ki takkalupa ri deceng iya engkae ripalleng ri kampotta iyae. Seingat saya itu tahun 2001. Siattaunni ro? Subhanallah, ternyata orang-orang tua kita di sini de' topa namaulu. Nah, alhamdulillah. Makessing ladde mopa parengeranna. Sesseloki maneng. Narekko ki lino puraki sipakkinrainraki decengnge, lettuki tu matu ahera sisappa. Idi manengngi anggotana majelis taklim e. Engkaki simata sipakkinrainraki agamana Puang Allah Ta'ala. Engka matu ri pallawangetta seddi muattama suruga, iyanatu sappa manekki. Kega Ibu Ketua? Ya? Kegai tomatoatta Haji Kambe? Kegai, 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 isappa mani iyaro. De' napaja massappa ku de' nasiruntu. Subhanallah. Jadi, ketika kita terdaftar sebagai anggota majelis taklim, aja laloki nengka messu. Di, narekko purani mendaftar namassui, nacilakaiwi alena. Purani maupe namacilaka. Narekko de' tattama, attamaki masitta. Kuammengngi to maupe. Di, narekko takko tamani sipuppurenni atu, aja lalo na to massusu. Insya Allah sisappaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat, waktu sangat singkat ini, nah, maega-ega seddi maelo irampengekki, apalagi hampir lebih 20 tahun baru kita ketemu. Biasa muka engka lalomi taccinampe'mi. Ya, alhamdulillah kali ini saya tadi sempat terharu. Ya, karena, ya, orang-orang tua kita ternyata, ya, masih mengingat kenangannya 20 tahun lebih. Iyaro biasa wettukku engka kue, saya masih anak muda. Ya. Tapi sekarang ini saya sudah jadi orang tua. Anak saya sudah 10. Ya. Itu 10 dari satu ibu. Jadi itu anak yang di pangkuannya sekarang itu anak kedelapan, masih dia. Hadirin hadirat, taroni sesselekku rampengki cedde ni, nasaba Pak maseki wettue. Narekko meraje ibicara, ya, narekko meraje ibicara, aja'na namaladde urampengki assalenna ero meraje e. Taisseng meni makkeda, ada satu masjid yang sangat bersejarah ketika orang berbicara tentang Isra Mi'raj. Itulah Masjid Al-Aqsa. Di makkedai Nabitta, "La tusyaddur rihal illa ila salasati masajid." Tidak ada perjalanan yang pantas untuk dimaksimalkan kecuali mengunjungi tiga masjid ini. Jadi, de'to tu gaga parentana Nabitta makkeda laoko Bali, de' gaga tu. Ya. Laoko kega, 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 de' gaga. Tellumi makkeda Nabitta, iya tu tellue masiji aggangkaullengiwi. Kuammengngi pura manengngi mulokkai sepanjang hayat kita ini. Upayakan jangan mengakhiri hayat ini selagi mampu sebelum mengunjungi tiga masjid ini. Yang pertama, Masjidil Haram. Yang kedua, Masjidun Nabawi. Pole manenni ko idi? Engka mupa de' napole? Ello doakki. Tommenre sibawa. Insya Allah. Dan yang ketiga, Masjid Al-Aqsa. Ya, Masjid Al-Aqsa. Betul, sekarang ini tidak kondusif, tapi ternyata subhanallah, ada saja tamu-tamu Allah yang sempat tembus masuk ke masjid yang ketiga ini. Semoga Allah, seseleku, makessing ku tabaca-baca paddoangengnge. Sebenarnya kita itu diminta untuk kunut nazilah setiap waktu sholat, setiap sholat fardu. Ya, satu di antara doa yang bagus kita baca di dalam kunut nazilah itu, satu-satu baca ketika kunut nazilah ataupun di luar kunut nazilah, terutama saat-saat sekarang ini. Ya, makessing baca ya. Allahumma a'dil Masjidal Aqsa ila rihabil muslimin. Ya Allah, kembalikanlah Masjidil Aqsa itu pada pangkuan kaum muslimin. Warzuqna fihi salatan qablal mamat bi fadli rahmatika ya arhamar rahimin. Dan ya Allah, rezekikanlah kepadaku kesempatan untuk salat di Masjidil Aqsa sebelum kami berjumpa dengan ajal, karena karunia kasih dan sayang-Mu, wahai Tuhan yang Maha Kasih, yang Maha Sayang. Tabaca ro, makkeda, "E Puang, pakkedallereng laloka kasi wettu, kuammengngi nangka to sempajakku ke Masjid Aqsa riolo tewaccapparinna sunge'ku." Ya, rezekikanlah kepada kami, ya Allah, kesempatan untuk salat di Masjidil Aqsa sebelum kami mengakhiri hayat kami, ya Allah. Tabaca-baca ro paddoangengnge. Jadi, apa? Iye idi e pole tana marajae dua ni ipole. Seddi meni teppa genne'i. Taggangkaullengi lokka. Tapadecengi paddoangetta. Tennapodo ha pada nabukkarekki laleng Puang Allah Ta'ala, nato pada engkaki pada manguju matti lao jokka-jokkaki, ya, masjid yang ketiga. Di situlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan. Hadirin, hadirat. Saya selekki amaneng, intinna iyahe merajae iyanaritu sempajang. Ya. Mabiasa irampengki makkeda iyaro Nabitta wettunna bung ipatarimaiya sempajang ri Puang Allah Ta'ala, furidat alaihi khamsina salatan. 50 tu sempajang sitongenna, de'na limang, 50. Kemudian dari 50 itu didiskon menjadi lima. Mompo dipakkutanai makkeda kegai ro 45. Kegai, nasaba lima mani makkukkuangnge. Nah, ada seorang ulama dari Mesir yang menulis kitab, ya. Ya, beliau ini, ya, nakapese makkeda kegai ro 45 lao, na lima mani manessa, nakkeda, oh, iya manenna ro mancaji sempajang sunna. Jadi, iyaro naseng 45, iya manenna ro mancaji sempajang sunna. Jadi, sappa maneng iyaro 45. Aja mappettu sappai ku de muruntu maneng, pigau maneng ya. Semoga nanti di akhirat, ya, tungke-tungke rupa-rupanna ro sempajang sunnae engka maneng yappunnangi. Jadi, hadirin hadirat, utanaiki ibu-ibu, siagani rupanna sempajang sunna, taisseng. Siagani tarawalakeng, siagani. Gennani 45. Boleh, Pak, sappai ero. Hadirin hadirat, aja tapaja mangaji. Aja tapaja mangaji, tasappa maneng ero. Nah, sekarang, iyaro matu esso ri munri, iyaro matu esso ri munri, sellekku, narekko pada lettu'ni ri esso ri munrina Puang Allah Ta'ala, ya, makkeda Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu min amalil abdi yaumal qiyamati as-salatu." Iyaro gare bunge-bunge iparessai pole ri amala'na ana appona Adang sempajanna. Jadi tania umrana, tania to hajjinna, sempajanna yolo. Bah, iparessa maneng mua mati ri munripi, sempajanna yolo naseng Nabitta. Nah, fa idza saluhat qubilat sairu amalihi. Narekko makessingngi sempajanna, itarima lempu manengngi sininna amala'na. Wa idza fasadat, tapi ku masolangngi sempajanna, ruddat sairu amali. Ya. Narekko masolang sempajanna, itollai sininna amala'na. Iyanahe pataggeringkeriki sai sellekku, toli tapaompo ero pakkutanae ri laleng nawa-nawatta. Makkeda makessinni garo sempajakku, iyare'ga nade'pa. Makessinni garo, ussui matteru, agguruki matteru, aja'ki nengka paja. Kuammengngi pede menceng iyatu paddissengetta, pede makessing iyatu sempajatta. Tidak ada orang yang sempurna salatnya seperti sempurnanya salat Rasulullah. Tapi orang yang beruntung adalah orang yang menghampiri salatnya Rasulullah. Ibilanni aleta maupe idi ikkeng umma'na Nabitta narekko yaddepperini, yeppe-eppe'ni ero sempajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat. Sekarang muncul lagi pertanyaan. Ya, yahe mabiasa ladde urampengki. Bede usale urampengki sare nasso wettukku engka siruntu sare-are ri pallawetta. Hadirin hadirat, makkeda, iyatu awajikenna sempajangnge masse ri idi ikkeng umma'na Nabitta mappammulai umuru ballegetta. Nah, menurut keterangannya sebagian ulama fikih, makkedai, iyatu nariteppu ballega tauwe, ya, narekko aroane, biasanya terjadi pada usia 15 tahun. Ku makkunraiwi biasanya terjadi pada usia 9 tahun. 9 tahun. 9 taung makkunraie, nanawette'ni darah ballegeni. Iyatosi aroane biasa 15 taung. Napurana mannippi ballegeni. Hadirin, hadirat. Di takkamennye'ni gare. Iga naripallawangetta mappammula 9 taung umuru'na narapi makkukkuangnge de' nengka naleppe sempajanna. Engka. Idi aroane, iga naripallawangetta mappammula umuru 15 taung narapi makkukkuangnge de' nengka naleppe sempajanna. Engka. Engka ga? Nakkungka alena ni Pak KUA kapang. Ya, si Bapak Imam. Ya, ditanya KUA, tanya Imam ai. Hadirin, takkamennye, ada riset yang pernah menyimpulkan begini, kaum muslimin itu, idi mana gare sellengnge, iyapa nassellukki masijie massama iyaro ku narapi 40 taung umuru'na. Nah, iyaparo wettu nainappa mega-ega tau toba. Ekkupiro. Jaji narekko 40 pi taung umuru'na tauwe nassempajang, Ku makkunrai berarti siaga 39 taung tette sempajang. Bettuanna, iyaro 39 taung, de'na manessa sempajanna ero. Ku malleppe'i engkasi, ramalangi engkasi, ku paja ramalang teddesi. Iya tosi di arone, ku 40 pi taung to massempajang, berarti 20 ki 5 taung tette sempajang. De'na manessa sempajatta koro. Pekkugani sai sellekku, ya. Iyahe inreng sempajatta ede narulle lakke-lakke egana, pekkugani bateta maja e matti ri sirunrina Puang Allah Ta'ala. Hadirin, pura muki ga takkajenne makkuro. Makkeda baja sangadie, napole ponco-poncotta iya. Pekkugani ro bateta matu ku nasingeki Puang Allah Ta'ala. Namakkeda denre Nabitta, sempajangngi tu matu bunge-bunge iparessayangekki sempajatta. Hadirin hadirat, pernahkah kita sejenak merenung, berpikir, nah, khawatir tentang keselamatan kita nanti di hari kemudian ketika ditanya di hadapan Allah pada saat salat kita ini diperiksa? Hadirin hadirat, ya, engka iyahe hadisna Nabitta. Ya. Palettureki berita makie. Ya. Ketika seorang hamba diperiksa salatnya nanti di hari kemudian, lalu dijumpai, ya, dijumpai bangka-bangka ro sempajanna. Ya. Magi? Bolong-bolong. Sebbo-sebbo. De'na sebbo-sebbo ero narekko 31 taung bangkaloang. Terus ditanya, iyaro wettunna iparessa ero, ya, semua orang yang bolong-bolong salatnya itu ipallaingi onronna, iya sekke sempajanna, laitte onronna. Iyanaro matu de' nasekke sempajanna, iyappeang tasseddi-seddi muttama ri laleng naraka. Ketika itu malaikat ditegur oleh Yang Maha Kuasa. Iyamparengngi malaikat ri Puang Allah Ta'ala. Ipodangngi makkeda, "Unzuru hal li abdi min tatawwu'in." Jolo-jolo padecengi. Tangngai gare, jakkengamma iyatu atakku engka mua sempajang sunna'na. Ero? Jolo-jolo padecengi ko, jakkengamma iyatu atakku engka mua sempajang sunna'na. Jakke engka sempajang tasebbena. Nih, sempajang isyraqna, sempajang duhana. Nih, jakke engka jolo-jolo. Apa anggota majelis taklim ya, itu biasa. Ya. Kurapen. Hadirin, hadirin, tengok. Ya. Fa in kana lahu tatawwu'un, narekko engka tonga sempajang sunna'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atimmu li abdi faridatahu." Dipake alai iyatu sempajang sunna'na, mupake jampe'i. Ya. Teppangngi sempajang parellunna tu sebbo-sebboe. Jadi, iyatu pale sempajang sunna'e patteppang. Jadi, menurut informasi di sini, jadi padecengi sempajang sunna'ta seseleku. Iyanahe melo rampengki kalau di bicaranna sempajang sunna'e. Nabagi to panritae riasengnge sempajang sunna. Ini ulama fikih. Pertama, engka yaseng ar-rawatibu. Yang kedua, ghairu rawatibi. Yasengnge ar-rawatibu, iya mutoro ritella sempajang sunna passeppi wettu. Ya, inilah salat sunat yang paling akrab dengan kita. Taisseng seseng lebih, ya, taissengi. Makkeda Nabitta, "Man shalla sintai asyara rak'atan fi kulli yaumin wa lailatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Ini hadis sahih, ditemukan dalam riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Redaksi sedikit berbeda, makna sama. Nigi-nigi tau massempajang 12 rakanna ri lalenna siesso siwenni sempajang sunna. Ya, kumannennungengngi iyaro 12 rakanna siesso siwenni ri ahera matti, ya, baitan fil jannah, iwinrukengngi saoraja ri laleng suruga. Tempatnya nanti di dalam surga adalah istana. Ini ya. De' to macinna monro saoraja matu ri laleng suruga. Ki lino yahe, mumaga kessinna bolata, ku taniaki datu, tania saoraja senna bola. Nggih? Ya, jadi, nakku de' gaga wereta mancaji datu ki lino, apa takkala jaji ni, jangan berkecil hati. Tennapodo datuki matu ku ahera. Saoraja onrotta ri laleng suruga. Pekkui batena napagguruki Nabitta. Makkeda, paggenne'i 12 sempajang sunnatta siesso siwenni, aja napettu silampe'na sungetta itu. Harga mati sepanjang hayat. Yang mana yang dimaksud? Ya, yang mana yang dimaksud? Ini hadis Imam At-Tirmizi menjelaskan yang dimaksud 12 rakaat ini. Pertama, tingkalingi, Bu. Tadoko melo ni mati ya. Pertama adalah arba'a raka'atin qabla zuhri. Patang rakang yolona loroe. Jadi ini empat rakaat sebelum duhur boleh dilaksanakan empat rakaat berturut-turut, satu tahiyat, ya, satu tahiyat. Jadi empat rakaat berturut-turut, satu tahiyat, boleh. Boleh juga dua rakaat, dua rakaat. Ku masagena wettue, dua rakaat, dua rakaat. Ku maperi wettue, empat rakaat berturut-turut. Bahkan ada hadis menyebutkan fadilahnya empat rakaat berturut-turut. Futihat alaihi abwabus sama. Nigi-nigi naseng pigau sempajang patang rakang yolona loroe, sitappi-tapping ero, de' nalle'i bere selleng, majeppu ibukkareng babanna langi'e. Pintu rahmat terbuka kepadanya. Dan Rasulullah selalu menjaga ini empat rakaat sebelum duhur. Jadi, iya tu Nabitta tu mannennungi iya tu sempajanna patang rakaat yolona loroe. Na loro, patang rakaat yolo, nainappa massempajang loro. Hadirin, hadirat. Jadi, empat rakaat sebelum duhur. Wa rak'ataini, nah, wa rak'ataini ba'daha. Dua rakaat setelah salat duhur. Patang rakaat yolona, dua rakaat imunrinna. Enneng ni. Kemudian, ya, wa rak'ataini ba'dal maghribi, dua rakaat imunrinna mangaribi. Siagani? Aruani. Wa rak'ataini ba'dal isya'i, dua rakaat to imunrinna isya'i. 10. Wa rak'ataini qablal ghadati, dan dua rakaat sebelum subuh, 12. Jadi, empat sebelum duhur, dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dua setelah isya, dua sebelum subuh, jumlahnya 12. Rutinkanlah ini sepanjang hayat, insya Allah istana di dalam surga. Kutanaiki sellekku, mawatang gero? Mawatang. Leto? Ya kan? Itulah modalnya itu untuk mendapatkan istana di dalam surga. Tapahani? Kemudian berikutnya. Berikutnya, ibu-ibu, mungkin kita bertanya, "Ku iyamiro denre 12, eppa yolona loroe, dua imunrinna, dua imunrinna mangaribi, dua to imunrinna isyae, dua to yolona subue, kegani pale laingnge?" De'gaga teppu assarae. Yolona maneng denre mangngariwi issae kega iyaro. Hadirin, hadirat. Jadi, iyaro denre 12, iyanaro ritella, ya, sunnatun muakkadah. Sunnatun muakkadah. Bettuanna masse, masse iyaro. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, meninggalkan salat ini, ya, narekko leppe iyaro nasuluki Nabitta. Jadi, iya denre 12 rakangnge, uppanna leppei, nasuluki Nabitta. Itulah Rasulullah pernah dijumpai salat sunat setelah subuh. Dijumpai juga salat sunat setelah asar. Di antara sahabat ada yang heran, "Maga siro nengka sempajang baru? Duang rakang imunrinna subuh." Nah, iyaro naissengngi, de'gaga sempajang imunrinna subuh, de'to gaga sempajang imunrinna assarae. Tapi kenapa saat itu Rasul ditemukan melakukan salat? Icuccung-icuccung, ternyata Rasulullah terus terang. Dua rakaat setelah subuh ini bukan ba'diyahnya subuh, tapi itu adalah qabliyahnya subuh yang diqadha. Diqadha. Isulukiwi. Isulukiwi. Jadi, isellei. Jadi, narekko takko leppei matu iyaro sempajatta yolona subuh e, mungkin kita terlambat datang, silalota pasedding, matteru luppe lao ri masigi e, massempajang tauwe, aja'na namesse nyawata. Kupurai matu massempajang subuh toe, akkeddeki mala duang rakang. Isellewi, qadha. Apa niatnya? Bagi mereka yang melafalkan niat. Ya, narekko ripallawangetta nasaba idi manengnge, toli ipu biasa mupa mallapale di, aku ipallapalengi niae, iyaro niatna. Usalli sunnatas subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Jadi, aku sengaja salat subuh dua rakaat qabliyah qadaan, ya, qadaan lillahi ta'ala. Qadaan itu artinya ditebus, isellewi. Tapani. Sama dengan Rasulullah pernah ditemukan salat sunat setelah asar. Irunti Nabitta massempajang sunat imunrinna asarae. Ya. Setelah beliau ditanya, apakah itu qabliyah asar? Ternyata beliau memberi penjelasan, tidak. Iyaro wettunna pura massempajang loro Nabitta, muttama'i ri bolana, tappa engka memenni tamunna. Datang jauh dari pedalaman, membawa banyak pertanyaan. Iyaro napasilolongeng bicaranna sekke, onroi tanaro mappasilolongeng, narapi assara. Rasulullah kehilangan kesempatan menunaikan ba'diyahnya zuhur. Nah, sisenna Nabitta pura massempajang assara, makkeddei. Mala sempajang, nasulukiwi denre ero ba'diyana sempajang lorona. Nah, jadi, ya, nasellei. Seselekku. Jadi, iyanaro tapahang di makkeda onro ladde'naro nalitutui Nabitta iyahe 12 rakanna, gangkanna ku takko leppe'i naselleiwi. Nah, iyanaro naritella muakkada, artinya itu masse, tegas, kuat. Ya. Apani? Ya, jadi narekko eloki lolongeng suruga, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ya, istana di dalam surga, soraja ri laleng suruga, talitutuini ya. Tapappada indo'na. Indo'na ero sempajang lima wettue, kutolleni malitutui yahe 12 rakanna, pada-pada denre sempajang lima wettutta bateta malitutui, kutakko leppe'i sulukiwi, insyaallah talolongi ero najjanceng Nabitta. Terus, lebih dari yang 12 rakaat ini, masih ada 12 yang lain yang dijumpai hadisnya. Ya, jadi engka maneng haddese'na ya, aja naurampengki jumlahna lah. Yang pertama, dua rakaat setelah duhur. Dua rakaat setelah duhur. Berarti patanrakai iyatu imunrinna loroe. Dua rakaat yang pertama muakkadah. Dua rakaat yang kedua gairu muakkadah. Kemudian empat rakaat sebelum asar. Jadi iyatu yolona assarae patanrakang. Patanrakang iyatu. Yolona assarae. Bahkan engka iyaro haddese'na Nabitta rampe makkeda, nigi-nigi tau massempajang patanrakang yolona assarae, nappa mumpurengngi ri rakang mammulangnge, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Rakang maduae, nappa mumpurengngi, "Wal adiyati dhabaha." Rakang matellue, nappa mumpurengngi, "Al qari'atu mal qari'ah." Rakang maeppae, nappa mumpurengngi, "Alhakumut takasur." Sireppe-reppe iyaro. Al-Zalzalah, Al-Adiyat, Al-Qari'ah, At-Takasur. Patanrakang. Ya, boleh satu kali salam. Nigi-nigi mappangumpureng iyaro eppae sura ri laleng patanrakangnge sempajang yolona assarae, hurrima. Harramahullahu 'alan nar. Majeppu iyaro lapong tau, iharangini tubunna sigessa api naranaka. Masya Allah. Tetengge. Magi nengka makkue, makkisai sellekkue. Jangan hanya mengandalkan hadis yang pertama. Makkeda de, iyanaro iya 12 parakai, manessana matu, lise suruga ka esso ri monri, engka soraja napassadiangka Puang Allah Ta'ala. Monro soraja ka ri laleng suruga esso ri monri. Begini, insya Allah itu betul. Tapi perjalanan manusia untuk sampai ke surga, di antaranya ada yang tidak langsung masuk ke surga, transit dulu. Nih, leppang-leppang iro menra. Inilah yang kita khawatirkan, transit-transit ini. Nah, makanya ada sholat sunat yang lain, ya, supaya kita tidak transit. Siapa tahu ada haknya api neraka di dalam diri kita, engka ngamma appunna-punnangenna api neraka, api neraka ri watakkaleta, iyatu neraka, elo to tu nala tawana yolo. Maka de, engka punnangeng kuturo natiwi. Nah, jadi, ini obatnya ini. Assempajang ki iyaro patanrakai yolona assarae, makessing ku iyaro dene tappangngupureng. Az-Zalzalah rakaat pertama, Al-Adiyat rakaat kedua, Al-Qari'ah rakaat ketiga, At-Takasur rakaat keempat. Ya. Hadirin, hadirat. Siaga ni? Dua rakaat setelah duhur, empat rakaat sebelum asar, enam. Dua rakaat sebelum maghrib. Siaga niro? Delapan. Dua rakaat sebelum isya. 10. Dua rakaat lagi setelah isya. 12. Jadi, iya tu paling imonrinna isyae, patanraka to sempajang sunna kutu. Dua rakaat yang pertama itu muakkadah. Kalau ditambah lagi dua rakaat berikutnya, gairu muakkadah. Dan bahkan engka hadisna Nabitta, ya, menyebutkan seperti ini. Ya. "Man shalla arba'a raka'atin mutawaliyatin ba'dal isya'i faka'annama qama fi lailatil qadri." Nigi-nigi tau massempajang imunrinna isyae patanraka siola-ola, tessemesa siola-ola. Lettega tasengngidi berturut-turut. Barang siapa yang sholat empat rakaat setelah Isya berturut-turut, maksudnya dua rakaat, dua rakaat, satu kali tahiyat. Empat rakaat berturut-turut, satu kali tahiyat. Apa ini? Nah, ini riwayat ini menyebutkan seperti itu. Riwayat yang lain tidak menyebutkan berturut-turut, hanya menyebutkan empat rakaat. Tapi narekko eloki manini, apa iya he manessa nateppu makkeda arba'a raka'atin mutawaliyatin, empat rakaat berturut-turut, mutawaliyat, ay mutatabi'at. Ya. Faka'annama shalla fi lailatul qadri. Iyaro lapong tau samannai massempajangi ri wenninna Lailatul Qadr. Ya Allah, tadi kan. Jadi iyatu narekko malani sempajang dua rakaat imunrinna isae, aja'na duami, paggenni eppa. Ya. Kenapa? Dua meni tambanna, namenceng ladde angke'na. Dua rakaat, sayang kalau tidak ditambah dua rakaat lagi. Kalau ditambah dua rakaat, cukup empat rakaat, maka nilainya itu seolah-olah yang bersangkutan salat pada malamnya Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi, ya. Iya biasae sianraka sempajatta ku pura Isya. Dua mi. Ai, lettom ya tu. Witir itu bukan salat rawatib. Witir itu bukan salat rawatib. Nah, ini hadisnya ini berbicara tentang salat rawatib, sempajang passeppi wettu. Nah, jadi ibu-ibu, sayang sekali kalau hanya dua rakaat salatnya, dicukupkan empat rakaat. Sebaiknya berturut-turut. Ya. Apa ini? Nah, jadi siaga niro? Juga 12 rakaat. Dua setelah duhur, empat sebelum asar, dua sebelum maghrib, dua sebelum isya, dua setelah isya. Jumlahnya 12. Ini paket yang kedua, gairu muakkadah. Paket yang pertama tadi itu muakkadah juga 12. Jadi kalau dijumlah itu jumlahnya 24 rakaat. Subhanallah. 24 rakaat. Tapahanni ya, ibu-ibu? Ya, ini rawatib. Kita mau pindah ke gairu rawatib. Ya. Jadi kita pindah ke gairu rawatib. Ya, ini gairu rawatib, inilah yang banyak. Tapi saisa mi melo irampengki karena kasihnya waktu, dan kalau nanti masih memungkinkan, macinnaka cedde rampengki bettu-bettuangenna ero sempajangnge, aga bettuanna tettongnge, roko'e, i'tidalengnge, suju'e, tudangnge, tahiyae. Karena itu sangat penting untuk kita ketahui. Semoga makna setiap gerakan salat itu bisa kita pahami sehingga setiap kita salat, ya, tuli mattemme-temme penedditta, ya, ritungke-tungke ipukedo iyaro kedo-kedona sempajang. Kutapahangi bettuanna. Dan juga ada kaitannya dengan, ya, hajat besar yang akan dihadapi oleh bangsa ini, ya, beberapa hari ke depan, insya Allah. Ya, engka kaitannya itu, engka kaitannya. Apa hubungannya salat dengan memilih pemimpin? Loki mappitte pemimpin, akkitaki matu ku sempajatta. Sempajatta tu pagguruki mappitte pemimpin. Ku de tapahang itu sempajatta, ai, tassale mesa bateta mappitte pemimpin. Jadi, bukan itu yang saya maksud, ya. Jadi saya selaku, artinya, ya, kita bisa aminkan apa yang saya katakan ini, tapi iyaro matu wakkattaiye laittoi. Nah, yahe, jadi, yahe bicara lempu ya, tidak ada kaitannya dengan, ya, karena saya bukan tim sukses, saya bukan, ya, saya hanya diamanahi untuk menyampaikan aga akkattana Korangnge, haddese'e, pattirona to panritae, iyanaro melo paletturekki. Kalau kita mengait-kaitkan dengan, ya, issetta iyatu. Hadirin, hadirat. Ya, kita pindah ke yang kedua, gairu rawatib. Iyaro sempajang gairu rawatib, artinya salat sunat di luar salat lima waktu. Saya ulangi, salat sunat yang dilakukan tidak seiring dengan salat lima waktu. De'gaga assisompungenna sempajang lima wattue, masalah iyaro. Laittoi. Yang pertama, yang paling dekat adalah qiyamul lail, sempajang tahajud. Seselekku. Oto-otoki massempajang tahajud di, ya. Itu naseng Puang Allah Ta'ala, taissengi makkeda, macoa iyatu sempajang tahajud e na sempajang lima wettue. Lebbi 10 taung Nabitta massempajang tahajud, nainappa iparentaiang massempajang lima wettu. Jadi, macoa itu sempajang tahajud itu. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Ri saisanna wennie, oto'ko massempajang tahajud, aja' mumatinro matteru. Ya. "Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Ya, magi-magi Puang Allah Ta'ala nawinrukekki maqaman mahmuda, posisi yang terpuji. Apa maksudnya posisi yang terpuji? Rasulullah pernah ditanya oleh salah seorang sahabat, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, aga ro bettuanna maqaman mahmuda ri lalenna iyaro aya'e?" Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, mette Nabitta makkeda, "Syafaati, syafaatku iyatu." Narekko engka pole umma'na Nabitta mapakke massempajang tahajud ri wennie, esso ri munri matti, nalolongengngi syafaatna Nabitta. Ya. Syafaat itu artinya apa? Arewangeng, pembelaan. De' naitetaiki Nabitta. De' naitetaiki Nabitta. Ya. Tassala matti esso ri munrinna. Nah, ini syafaatnya Rasulullah. Syaratnya, lakukan sholat tahajud setiap malam. Iya sempajang tahajud e, aja' na rampeng kape di, apa, madeceng tapanne ro, leceki. Berikutnya adalah sholat apa? Ya, ini, tadi di rumah saya diminta untuk menjelaskan kembali itu sholat isyraq dan sholat duha. Ibu Ketua tadi meminta untuk dijelaskan kembali sholat tasbih. Jadi, taroni, irampengki dua yarega tellu sempajang ya. Pertama tadi sholat isyraq dan sholat duha. Apakah dua sholat ini sama atau berbeda? Toli mappangewang tau ero. Engka makkeda, iyatu sempajang isyraq e, iya muto tu sempajang duha. Engka makkeda de', laittoi, laingngi isyraq, laittoi duha. Tolini mappangewang. Kega tuju, kega salah? Sebenarnya tidak ada yang salah, tuju maneng mua. Ya, jadi narekko tapaham maneng iyaro, ya, hanya tinjauannya yang berbeda. Ya, tinjauannya berbeda. Jadi, hadirin hadirat, pertama dulu, ya, magi nengka yaseng isyraq, ya. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan seperti ini. Ya. "Man shalla al-fajra fi jama'atin, summa dzakara hatta tatlu'a syamsu, fa shalla rak'ataini, kutiba lahu ajru hajjin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin." Barang siapa yang menghadiri sholat subuh berjamaah, jadi itu fi jama'atin, ulama menafsirkan berjamaah di masjid. Itu fi jama'atin artinya berjamaah di masjid. Nigi-nigi tau massempajang subuh berejama ki masiji'e. Rimunri purana massempajang subuh de' nakkedde. Monroi tudang massiki-sikiri. Kega yaseng sikiri? Tellung rupa. Ya, pilih salah satunya. Pertama, membaca Al-Quran. Angngajiki sikiri itu, indo'na sikiri itu baca Quran. Ku yallupai kacamatata, magani, attasebbeni. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Sikiri itu, itu. Ya. Magani ku engka pengajian, accuiki pengajian. Nasaba lebbi yase angke'na maccoe pengajian, na mangngajie, na mattasebbe. Engka to tu biasa tau, de' napahang kasi. Pengajian ita, la, lokka to sittimpai koranne monri, maloppo to saddanna. Ai, to makkero sai sellekku, megangi nabbeangnge na, nalai. Megangi nabbeangnge. Makkabbeangnge ro di. Engka hanala tapi cedde ni, iyaro nabbeangnge mega. Begini, sesellek. Iyatu ku pengajiangngi tauwe, lise'na korangnge palue. Ku mangngajimi, bacanami, de' tapahang lise'na. Na iyatu elo'i mamalakeng, tania bacana, lise'na. Nih. Paham ni? Jadi narekko engka pengajian, itutu'ni yolo koratta. Ipammekkoni yolo tasebbeta. Calinga iyaro. Nih. Ba, de' to gaga kirapo makkoro. Hah? De', de'. Komiro mai kampong laingnge, kurang pedde. Jadi, iyaro matu, nangka pengajian, itutu yolo korangnge, ipammekko yolo tasebbe, iperhatikan pengajian. Makke, engka sewa wettu iyaro Nabitta, tamai ri laleng masiji. Engka tau mangngaji, engka to tau pengajian. Jadi, mangngaji kue, pengajian kue. Makkeda Nabitta, "Oh, hadza khair, wa hadza khair." Iyahe makessing to. Iyaro mangngaji naseng makessing to. Iyahe pengajian makessing to ya. Sisenna ro matu Nabitta, tudangi ri sideppe'na to pengajiangnge. De'ha nakku to mangngaji. Nah, kuniro napahang to panrita makkeda, "Oh, makessing memang mabbaca Korangnge, tapi makessing mui pengajiangnge, katu Nabitta kuiro tudang, de' nakkuro." Di, tani kae, seselo kedi. Kega tapile? Elo'ki ga nasalai Nabitta, iyarega elo'ki situdangi Nabitta? Oh. Accoeni pengajian, insyaallah. Padaki situdangi Nabitta. Hadirin, hadirat. Jadi, iyaro dendero, jadi tellu tu sikkiri di, mangngajiki, ku yallupai kacamatata, attasebbeki, ku engka pengajian, accoeki pengajian. Hatta tatlu asyamsu, narapi ompo matanna essoe. Ya. Fasalla rak'ataini, fasalla rak'ataini, yang bersangkutan napatolaiwi sempajang sunna duang rakang. Ya. Napatolai sempajang sunna duang rakang. Iyanahe yaseng isyraq, sempajang ompo kesso. Isyraq artinya matahari terbit. Ompo essoe. Ya. Nah, jadi ada hadis yang lain itu menyebutkan bahwa iyaro ompokenna essoe ala qadri ramhin, sisorong pesse enre'na, seujung tombak atau satu jengkal, makkoro tarenre sikoro di. Nah, jadi intinna ero kumadeceni lebunna iyaro matanna essoe, sokkuni lebunna, tepuni. Ya. Nassempajanna duang rakang. Ya. Kutiba lahu, kepadanya dituliskan pahala ka ajri hajjin wa umratin, singangke appalanna hajji nennia umrah. Tammatin, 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 sokku, sokku, sokku. Iyana wasengngi sai sellekkue makkeda mappatakkajenne tu matu ku ahera. Engka tau matu ku ahera, de' nengka nahajji ki lino, sisenna ki ahera la. Naparessa ro suro amalana, manengka egana appalang hajji kuro, egana appalang umrah kuro. Herangngi, makkeda, "E Puang, iya biasa tukku iya ki lino, ku makkasi rappeng jaji. Ku to marappeng mate, de' nengka wenre tana marajae." Maka tosi nengka appala haji kue. Jadi gaga tau haji ki Rappeng. Kemana mi tau tana maraja haji? Ternyata yang bersangkutan melakukan amalan seperti ini. Jadi alitu tu saya selek, alitu tu ya. Jadi, ku de' tona gaga reppaiki pensiun ni, de' tona tala macceklo. Ni, ku takko lokkaki massempajang subuh, aja memang natalisu, ku de' tapura mala isyraq. Ni, hadirin hadirat. Iyaro lagi, wedding mupa kita upayakan. Sekalipun kita masih aktif ini selaku ASN, ya. Apa, isyraq itu sekarang ini kan jam 6 lewat 15 menit sudah masuk. Irapi mupa. Irapi mupa ni. Ya, ini angke haji, angke umrah. Pahalanya. Ini. Nah, jadi kewajibannya tidak lepas, kewajibannya tidak gugur, tapi pahalanya bisa didapatkan. Hadirin hadirat. Sampai di sini, kuni napahang tau makkeda, oh, ya rupa isyraq e dua rakami. Apa hadisnya tadi menyebutkan fasalla rak'atain, dua rakaat. Nah, hanya saja saya selesai mana engka hadis lainnya iruntu. Ini hadis qudsi, mannippiwi Nabitta, nah, ri laleng nippinna ro, yakkeda ri Puang Allah Ta'ala, ya bena Adam, irka' li fi awwalin nahari arba'an, akfika akhirahu. Eh, ana' eppona Adam. Jadi, ero ana' eppona Adam, idi nakenna to. Ni, tanya Nabitta. Tanya Nabitta ni. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya bena Adam, eh, ana' eppona Adam, irka' li fi awwalin nahari arba'an. Rokok kombo ri ele'e patanrakang. Rokok ko lao ria, rukuklah engkau kepadaku di pagi hari empat rakaat. Akfika akhirahu, sungguh aku akan mencukupkan hajatmu di sore hari. Upassokkukekko hajatmu ri arawengnge. Jadi, iyaro awalan hari, pammulanna ele'e, makkeda to panritae ku pammulanna ele'e, isyraq iyatu. Nah, jadi sedikitnya empat riwayat ini yang menyebutkan redaksi yang sedikit berbeda, makna sama. Jadi, kuni he napahang madeceng to panritae makkeda, tania tu duang rakami iyatu isyraq itu, patanrakang sokku'na. Duang rakang kaminang cedde, tu duang rakami yala iyanatu kaminang cedde. Tuloki passokkui paggenne patanrakang. Ya, iyatu nillau Puang Allah Ta'ala, kuili ikkeng ana' eppona Adam, makkeda, rokok kombo, kuele'i patanrakang. Hajja'mu issekku matu porengngi. Hadirin. Hadirat. Jadi, makessing ladde iya napigau narekko engka caleg ri pallawangetta. Engka ga caleg koe? Engka caleg? Apa de' to gaga? Aku de' to gaga, engka matu melo rampe-rampe cedde. Tidak ada kampanye di sini. Ya, paddoangeng mi. Ya, paddoangeng mi. Nah, termasuk ro denre. Assempajang patanrakang kuele'i. Nainappaki millau ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Eh, Puang, nengka uruntukki lalenna haddese'e. Majjanciki ki Nabi Muhammad. Makkeda, assempajako patanrakang kuele'i. Issemmu hajja'mu, issekku hajja'mu korengngi. Purani urigau Puang, patanrakang kuele'i. Kegani kasi hajja'ku e. Kegani kasi hajja'ku. Iya wacinnai he, nasaba caleg ka makkukkuangnge." Ya. Hadirin hadirat. Tapi dengan syarat, aja laloha, aja laloha, tapi gau'i laranganna Puang Allah Ta'ala. Apa mega to tau mappassikore-kore. Makessing paddoangenna, makessing amala'na, mega to passidekkana, tapi engka gau'na masala-sala. Ai dirasai paddoangengnge. Nasolangiwi. Ya, cidapi urampengki pabbirasana paddoangeng ini. Ini tadi amalan-amalan yang bagus kita lakukan. Kalau ada hajat besar kita, lakukan di pagi hari empat rakaat. Minta kepada Allah, "Ya Allah, eh Puang, purani tu kasi upasilennereng akkattata patanrakang ri ele'e, patujungeng tosi ka hajatku ri awengnge." Apa hajat kita sampaikan? Ini ya Allah, ini, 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 ini. Hadirin hadirat. Magatosi sempajang duha e. Jadi, saya selaku. Iya muagaro isyraq duha, iyare'ga laittoi duha isyraq e. Makke saya selaku. Engka memeng to panritata makkeda, iya tu isyraq e, iya muto tu duha. Isyraq artinya salat duha yang dilakukan pada awal. Ku bengnge ompo essoe mupigau'i, isyraq asenna. Tapi ku matanre-tanre pi esso mupigau'i, duha asenna. Jadi iya tu naseng wettunna duhae, mappammula ompo'na essoe, sijakka tarenre'na, narapi riolo tellesanna, iya tu wettunna duhae. Ku ele mupigau, berarti salat duha nilainya isyraq di pagi hari. Jadi, ku purani massempajang isyraq, makkedai, ku purani massempajang isyraq, iya tona tu sempajang duhamu. Jadi ini ada ulama yang memahami seperti itu. Isyraq itu adalah salat duha di pagi hari. Salat duha yang dilaksanakan pada awal waktu duha. Itu isyraq. Jadi, de' napasilaingeng ya. Iya moro naseng. Purani mala isyraq narekenni, makkeda pura tona ro mala duha. Apa nih? Ulama yang kedua tidak membedakan, makkeda de', laittoi. Laittoi isyraq, laittoi duha e. Nah, narekko bunge ompoi matanna esso mupigau'i, isyraq iya tu sempajang ompo kesso. Nah, iya tu Nabitta engka metto sempajanna narekko mapellai matanna esso e. Narekko makkedde'ni iyatu ana'na ontae, nasaba naseddini pellana matanna essoe ki batu-batue, makkedde'ni, ya. Kunitu Nabitta tu malasi sempajang, iyanatu duha. Nah, jadi ketika matahari itu sudah terasa panasnya, apa iya tu ontae na mapella makkedde itu? Iya to sidi ku mapellai laoki maccina di. Iya to ontae ku mapellai, napoji joka-joka ro manra. Nah, ku naseddinni iyaro anak-anak ontae, naseddinni pellana batue, nakenna pella kesso, makkedde'ni. Iyanatu wettu nassempajang Nabitta. Ya, ya. Itu jadi, ya, makkuro kapang tette 8. Jam 8. Ku jam 9 manessani. Jam 9 manessani. Macipi wettu saya sebab. Jadi, napasilaingeng ero, nakku iya makessiki pasilaingengngi. Makessiki pasilaingeng supaya iya lamanengngi. Alaki isyraq patanraka kuele'i. Ni, kumatu. Ya, apa engka ri laleng haddese essae teppui makkeda iyaro gare Nabitta kuele'i, 10 metto dua rakaat sempajanna kuele'i. Itu dalam hadis sahih itu. Rasulullah itu 12 rakaat salatnya di pagi hari. Jadi ku 12, cocok ni ero, patanrakang isyraq, arua rakaat na duha, genne itu. Jadi, patanrakang isyraq, dua rakaat duha, arua rakaat na duha, genne ni 12. Narekko pensiunni ibu-ibu, iyanaro tajama ro. Iya tonaro olahragata. Ni, de'na tasiladde lokka mabbulu tangkis. Sempajatta mani tapassokku-sokku, subhanallah. Hadirin, jadi aja'na matu tappangewang. Kung kalau pappada-pada isyraq duha e, engka metto. Kung kasi pasilaingnge, iyanatu makessing. Ni, eppa kuele'i, bunge ompoi. Ku kaseddingenni matu pellana essoe, alasiki arua rakanna. Nancaji 12 rakanna, iyanatu sempajang sunna'na Nabitta kuele'i menurut dalam satu riwayat yang sahih. Hadirin, hadirat. Agi, sempajang tasebbewe si. Iyahe sempajang tasebbewe sellekku e, maliwe mungkin kapai rampe di. Jadi makkuhe. Suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada pamannya yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya amma, e amure, de'garo nato maelo ubirittayangeng Engka amala narekko ipigau iyaro majeppu, 10 dosa napigau tolinoe, naledda maneng iyaro sempajangnge. Makkeda aga? Assempajanni patanrakang. Ya, assempajanni naseng patanrakang. Ya, nainappa ri wettu tettotta, ya, ri munri purata mabbaca Fatihah pangumpu, baca iye, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, akka 15. Nainappa sikin roko, baca si wekka 10. 25 di, nainappa siki i'tidal, baca si 10. Ya, nainappa siki sujud, baca si wekka 10. Nainappa siki tudang ri pallawangenna dua sujud, baca si wekka 10. Nainappa siki sujud pemeng ibaca si wekka 10. Ha, nainappa siki makkedde, iyanahe makkedde, kega ibaca ero. Jaji, dua pattaro koro, engka makkeda, leppaki yolo tudang baca wekka 10, nappa makkedde menre. Engka to makkeda, de, atteruni menre, baca yolo wekka 10, nappa baca Fatihah. Jadi di sini nasisalangi to panritero. Jadi kega matu koro ni? Tega idi. Itu yang bagus. Nakku iya, iyaro makessing, apa ku takko matteruki menre biasa tappa isitta Fatihah, leppe. Jadi iyaro makessing ro, leppaki tudang yolo male wekka 10. Berarti setiap rakaat itu 75. Dua rakaat itu 150. Empat rakaat itu 300. 300. 300 iyaro tasebbe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Iyaro eppae ipakkasua, dipadukan itu, dibaca 15 kali di saat kita berdiri, selebihnya itu 10, 10, 10 kali setiap gerakan. Makkedai Nabitta, pigau'ni iyatu 10 dosa rupa-rupanna napigau tolinoe, teddeng manengngi, nalollo manengngi tasebbe. Iyatu sempajang tasebbe. Nainappa mappaseng Nabitta, pigau'i tungke-tungke esso. Ku de mullei, ciceng sijuma. Ku de mullei, ciceng siuleng. Ku de mullei, ciceng sitaung. Ku de mullei, ciceng siumuru. Makkeda to panrita akkattana Nabitta ro, aja laloha mulimbang ri majeng, aja laloha mulimbang ri majeng, bettuanna aja to mate. Narekko de memeng gaga sempajang tasebbe lise'na suro amalatta. Apa ko srimunri matu narapi wettunna iya pattarimang appalanna sempajang tasebbe, sininna ero pura massempajang tasebbe, menre maneng tarima appalanna sempajang tasebbe. Iyaro de'e napura mattasebbe, millaui, elo lisu ri lino massempajang tasebbe. Isuroi. Makkeda, celle-celle ko gare ki lino, celle-celle ko. Sisenna giling mita lino, haba'an mansura. Dunia ini seperti debu yang berterbangan. Pada meni awu luttu e. Jadi pekki batemu lisu ri lino. Iyaro wettu teddeng ni, teddeng. Hadirin, makkeda, lah, akkullena ro biasa de wattama anggota ku majelis taklim e. Ni, coba nattama mua karo biasa anggota, macce to na mattasebbe. Mette siaro lagi makkeda, ya pu ya tama muka biasa, de po sempat wattasebbe massuka. Ai, lebbi pana sesse'na lenero. Jadi, sesse'na. Makkuro rippana sempajang tasebbe di, malampe asi tong narampe-rampena ya. Tapi, ya, imonre paga matu. Mudah-mudahan usia panjang kita masih berjumpa kembali. Masalah sunnah, anu, Isra. Ada yang melaksanakan secara berjamaah lain. Oh iya, begini, begini. Sholat isyraq itu sama dengan sholat duha, sama dengan sholat tarwih, sama dengan sholat tasbih. Bisa dilakukan berjamaah, bisa dilakukan sendiri-sendiri. Hadisnya itu ada. Ya, narekko engka sappa hadisna bangka. Dan hadisnya itu sahih. Rasulullah pernah melakukan berjamaah dengan seorang sahabat yang bernama Utban. bin Malik di pagi hari di rumahnya berjamaah. Jadi, aja na tasisalangi ro. Engka elo munfarid sendiri-sendiri, boleh. Engka lo berjamaah, boleh. Jadi kega-kega rapi. Rippetna, massempajaki. Ku tasbih de to, isyraq ya. Kalau isyraq jangan, jangan. Jangan, jangan. Ya. Jadi jangan disela. Jadi ini, begini, begini Bu ya, untuk mendapatkan tadi itu paket apa tadi, umrah haji, tidak boleh disela. Itu seolah-olah satu paket itu antara, ini amalan three in one. Tiga dijadikan satu. Jadi, tellu iyaro temmassarang. Pertama, sempajang subuh berjamaah. Yang kedua, sikiri-sikiri. Yang ketiga, isyraq. Ku manreki eppa ni tu. Ni, matellu ni. Jadi, aja tanre, aja tabbicara, aja tangan, aja tangan. Ya, zikir. Oh, bang, bang. Begini. Magani ko, makasih itu. Ya. Puraki ro massempajang subuh. Monroni massiki-sikiri. Lah, tappa masekeki ha. Bagaimana? Ku masekeki, atteruki lokka. Apa massempajaki ha lagi nanaccaki Nabitta. Narekko, jadi, narekko asekerekki de wedding, lokkaki yolo teme. Ku puraki matu teme ro, jadi kita terus berzikir itu sampai masuk di toilet, buang hajat, dan zikir dalam hati ni. Puraki ro matu majjenne, tamaki mala sempajang sunna, sunat tahiyatul masjid kalau di masjid, atau salat wudu, setelah itu lanjutkan zikirnya. Tidak putus itu. De mana pettu itu. Jadi, karena orang yang didesak dengan hajat itu, jadi itu panjang ceritanya. Ada hadis sahih riwayat Muslim itu yang menjelaskan itu tadi pertanyaan ini. Ini karena kasih waktu saya tidak sempat jelaskan. Yang jelas intinya itu boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Ya. Ya. Satu-satu. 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 Mati. Satu. Satu. Tidak bisa lagi. Satu. Satu. Satu, satu. Atau begini, nanti setelah sholat jamaah saya jelaskan sedikit lagi. Setelah sholat jamaah ya, kita baca doa saja dulu. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana jami'an binuril ilmi wa binuril hikmah wa binuril hidayah kama nawwartas samawati wal ardi binuri syamsik. Subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbi ja'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina. Rabbana taqabbal du'aana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.